Saluton, spektantoj, ni estas la Lunuloj, mi estas Liviro. Kaj mi estas Retlino. Kaj ni purigas post la tumulto. Mi estas la reĝino de la piedsignoj. Vere. Do, kiel vi, Liviro? Mi estas bona. Mi devas paroli, estas mia laboro. Vere, vere. Do, mi pensas, ke la enireja ĉambro kaj la egan ĉambron estas preskaŭ pura. Bona. Kaj ni nur devas purigi la aliajn ĉambrojn nun. Ja, kio pri la supera ĉambro? Pura. Oh, bona! Okej. Mi klopodas trovi kuglujojn. Ho, ne ĉi tiu ĉambro. Mi purigos ĉi tie. Okej. Ho. Ah, glavoj. Ĉi kompatinda elfo. Jes. Mi pensas, ke avo Frosto ŝatis lin la malplej. Mi miras, kiom da elfoj estas ĉi tie. Pli ol 4000, mi pensas. 4000? 4000. Mi ne diras en la lando, mi nur diras en la nivelo. Oh. Eble 20? Mi bezonas ujon en ĉi tiu ĉambro. Ho ne, mi konas tiun sonon. Oh, tio povas okazi? Mi esperis, ke eble en ĉi tiu nivelo ĝi neniam okazus. Sed ne. Do, Retlino, kio estas la vorto de la tago? La vorto de la tago estas kristano. Kristano, kio ĝi signifas? Iu, kiu tre ŝatas Kriston. Okej. Ĉu vi povas... Mi uzis la vorton, ĉar Kristnaskago estas kristana... Sankta tago? Jes. Bona, bona. Vere? Estas la tago, en kiu Kristo naskiĝis? Legende, jes. Legende, legende. Do, tio estas la vorto de la tago. Trifoje ĝi kreis korpaĵojn kaj ne ujojn. Oh, kompatinda Liviro. Okej, mi estas preta por korpaĵo kvar. Vere. Aldonu korpaĵojn! Ho, do mi devas nur Tio peti ĝin. Funkciis? Okej, do. Ni purigu la drinkojn. Multaj, multaj drinkoj. Mi pensas, ke eble avo Frosto malfeliĉis. Jes. Aŭ eble la elfoj malfeliĉis. Eble ĉiuj. Kio estas tio? Kion mi trovis? Kapo? Maybe? Oh. Mi ne volis tion. La tranĉilon. Glaveton. Venu, elfo. Ah, la leteroj. Kio pri la leteroj? Tro multaj, mi ne povas traduki. Oh. Eble inter la filmetoj ni pretiĝos. Eble. Kaj tiam ni povas traduki rapide. Pli prave mi tradukos malrapide, sed mi povus legi rapide. Vere. Bedaŭre pri la piedsignojn. Sed vi estas la reĝino de piedsignoj. Ho! Mi trovis elfon en sitelo. Interesa. Estas utila, mi povas alporti lin al la fajro. En la sitelo? Ĉu la ludo funkcias bone en via komputilo? Ne tre bone. Mi ankaŭ. Ĝi malrapidas ete. La aĵoj, ili dancas. Vere, senintence. Jes. Hop. En la fajro. Brako. Ho, elfo. Surpriza elfo! Surpriza. La fajro estas tro malrapida por ni. Kaj pli da akvo. Mi bezonas do multon da akvo. Do. Interesa. Ĉu tio estas simila al ludo en la vera mondo? Ne, mi pensas. Okej. Do, estas interesa, ke ĉi fajro povas cindrigi ĉion. Tio. Ĝi vere ne devas uzi lignaĵojn por la fajro. Kio estas ĉi tio? Kio? Ĉi tio. Ĉu interesa kuglo? Mi pensas, ke ĝi estas ludilo. Ho. Mi trovis multon? Multajn? Multajn. Kun Vi trovis elfa multon. Korpo. Vere. Interesa. Ho, eble li povis uzi ĝin por defendi. Aŭ mortigi. Ho, la reĝino. Mi klopodas trovi ĉiujn de la malpurajn aĵojn. Kaj tiam mi ŝpabros. Okej. Sed vi povas, se vi volas, sed mi pensas, ke estos pli utila mia vojo. Mi kredas vin. Ne diru al ŝi-inspektoro, ke mi purigas la piedsignojn. Ho, li viro. Mi kreos pli. Vi vidu. Mi frapos vin kun la gamboj. Ne frapu min! Ah! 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 Ho, li viro. Ah, lignon. Brulu! Ĉu pli da elfecoj? Kio estas ĉi tio? Kio? Ho! Estas la nazo. La nazo? De la ruĝnaza rangifero. Ho, ĉu vere? Vi trovis ĝin? Rigardu, mi trovis ĝin en la rangiferejo. Ho, vere. Ĝi brulas. Ho, mi esperis, ke ĝi estis malvera nazo, sed ĝi kreis malpurecon. Ho, ne. Ho, ne. Kompatinda ruĝnaza rangifero. Tio estas amuza. Ĉu li estis la plej ludema? Ah, mi ne memoras la muzikon. Pri la ruĝnaza rangifero. Purigu, purigu, purigu. Du, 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 du. Do, Libero. Retulino. Estas la tempo por halti. Ĉu vere? Vere, vere. Do, ni haltu ĉi tie. Dankon pro rigardo, spektaro. Kaj ĝis nia renkonto. Adiaŭ! Adiaŭ!